Goodemorjes. Ekj hab soo lang nich jeprädicht, Ben wist aul nich mol, waut mien Nomen wia, oba no, it's good. En daut Oole Tastament, doa sent soo väl Jeschichten. Un ekj wia veleicht 35 Joa oolt, ekj weet nich, nä, no, veleicht rom 30 Joa oolt, wua ekj daut ieeschte Mol deed de Bibel derchläsen. Un ver daut haud ekj bloos emma en daut Niee Tastament jeläst un aules, waut en daut Oole Tastament wia, daut wia bloos, waut ekj en Sindachschool hieren deed, ooda Kjinja Jeschichten Bieekja, wua ekj dan de poa Jeschichten hieren deed von Daniel in the lion's den, ooda King David un de Ries. Un oba doa sent soo väl mea Jeschichten, waut doa soo interessaunt sent. Soo, wie wellen vondoag eene derchgonen, eene Jeschicht. Un de Titel es God is in Control. Soo, dise, met daut Oole Tastament läsen, hab ekj Gott bäta kjanen jelieet. Fa ons Christen, I guess, wan wie ieescht wadajebuaren sent, ooda dan daut Niee Tastament es veleicht dolla, waut doa fa ons es, ooda dolla, wua wie kjennen bie läsen un lieren, wäajen Gott haft aul onse Sinden vejäft, Jesus haft aul jestorwen aum Kjriez. Oba en daut Oole Tastament, doa hab wie sea väl von Gott un woo Gott es un woo hee läwen deit. Un some Menschen, dee haben Trubbel met daut Oole Tastament. Ekj hab jehieet, even von Frind, wua ekj schaufen doo, dee sajen, daut Oole Tastament jlikjen see nich, wäajen doa es soo väl Doot benn. Woo kaun een leewja Gott soo väl Menschen doot moaken un soone Dinja aus daut, waut doa soo sea väl en daut Oole Tastament es? Oba wan eena daut ieescht selfst gaunz derchläsen deit, een Dinkj, waut mie utstonen deed, es, woo foaken Jesus, woo foaken Gott sien mind changen deed, woo leeftolich dee wia, woo jeduldich dee wia met de Menschen, soo aus de Menschen to am oppstalen deeden. Un soo, ekj sach daut es Gott es voll Jnod un voll Leew, even en daut Oole Tastament. Soo, wie kjennen doawäajen väl lieren von daut Oole Tastament. Soo, ekj hab meamol soo jedocht, ekj wudd jleichen, wäajen mie jeft daut soo interessaunte Jeschichten, daut ekj wudd jleichen veleicht mol eene Series doonen von daut Oole Tastament. Soo, wan et Gott sien Wellen es, dan woa ekj veleicht de näakjste poa Bootschoften, wan ekj doo, von daut Oole Tastament Jeschichten rutnämen un seenen, waut wie kjennen lieren doavon. Un wan ekj woa jenuach Jeduld haben un Disziplin haben fa mie selfst, daut jiedet Mol doonen veleicht. Ekj, wan ekj nich woa distracted woaren. Soo, vondoag woa wie de Jeschicht von Ester läsen. Un wie woaren aule 10 Kapitels derchgonen, soo ekj woa bloos een poa Varschen läsen. Oba dit es een Buak, wua jie kjennen en eenen Nomeddach gaunz leicht derchläsen, ooda unja eene Stund. Daut es eene korte Jeschicht. Un soo, ekj wudd sajen, jie sellen daut selfst derchläsen un daut Jeschicht hieren. Daut es eene Jeschicht von oam un nuscht han, bat rikj sennen un salvation. Soo, daut es een Bilt von de goode Norecht, waut wie vondoag haben. Daut es een Bejlikjen to woo Jesus siene Jeschicht, de Jeschicht von salvation. Un wan dise Jeschicht nich en de Bibel benn wia von Ester, ekj wudd daut nich jleewen. Dee Jeschicht es soo besonda. Doa sent soo väl Dinja, waut doa benn passieren, daut waut Gott lat toofaulen, daut wan somebody, wan ekj daut wudd von de library een Buak läsen un daut een Buak wia von history, un daut soo väl Joaren trigj, daut es 2400 Joa trigj passieet, von onjefäa, ekj wudd daut nich jleewen. Daut jeit nich. Un de interessaunte Dinkj es, Gott sien Nomen es nich eemol jesajcht worden en dit Buak, en dise 10 Kapitels. Daut rät nich eemol von Gott. Un soo, daut Dinkj es, wan Gott eenjemol soo sitt, aus wan hee vestoaken es. Wan daut eenjemol soo hieet, aus wan hee nich mea horchen deit. Wan wie ons soo feelen doonen, daut es foaken, wan hee daut dollste schaufen deit. Kaun daut bloos nich sennen. Soo, dit es, waut wie wellen aungonen. Hia soo sent meistens vea Menschen bennen. Soo Esther, daut es von wäm daut Jeschicht es. Esther es oppjewossen met onen Elren, soo see es een Waisenkjint. Daut es een nieet Wuat, waut ekj lieren deed. Stemt daut? Deed ekj daut rajcht sajen? Okay. Soo väl Dietsch deed ekj lieren, wan ekj hia bowen mott prädjen. See woat von Waisenkjint bat de Kjennigin. Un daut es een besondre Jeschicht. Dan es doa Mordecai, daut es äare Vada. Mordecai haft äa aunjenomen, aus äare Elren storwen. Un Mordecai schauft en de Office bennen bie de Kjennich. Dee schauft en de Kjennich sien Rikj bennen. Un hee haud eemol de Kjennich sien Läwen jesaved, soo doa woa wie noch nengonen. Dan de dredde Mensch es Haman. Dit es de tweede, dit es dee, waut doa bie Sied de Kjennich sitten deit. Dit es dee, waut doa soo de tweede Maun en daut gaunze Launt es. Sea väl Krauft haft. Un dee jleicht Mordecai nich. Un dan es doa de Kjennich, King Xerxes. Dit es to dee Tiet de gaunz kraftvoll, the most powerful man in the world. To dee Tiet de gaunz rikjsta Maun en de Welt. Soo, Kapitel 1. Woa wie doa aunfangen. Esther, Kapitel 1. Dit es krakjt ver Job and the Psalms, wan jie daut wellen finjen. Dis Kjennich, dee es soo rikj, dee es soo groot, dee haft eene Party fa 6 Moonat. Daut es wua daut aunfangen deit. Denkj mol aun, wie haben noch mol eene Party, wie haben noch mol een Kjast, nich? Un daut es een haulwen Dach veleicht, ooda 4 Stunden, doa noch von wan eena well talen. Oba hee haft eene Party hia fa 6 Moonat met siene Frind toop. Ekj jleew, mie wudd daut mol oolt woaren, wan daut ieescht bat de tweede Wäakj wia veleicht. Anyway, de latste Wäakj von dis Party, dan deit hee daut gaunze Launt, aule Menschen, oam un rikj, aule Menschen sent enjelot, toom sien Goaden komen un Party haben. Un daut sajcht doa soo, dee deeden sea väl Drinks jäwen un hee säd, aule Menschen kunnen drinkjen soo väl see wullen, hee wudd nuscht nich trigjhoolen. Un soo, doa wieren kjeene Limits jesat aun Drinkjen. Un to deeselwje Tiet, de Kjennigin, Queen Vashti, deed uk eene Party jäwen. Un aun de säwende Dach von dise groote Party met aule Menschen, daut sajcht doa soo en Varsch 10, daut de Kjennich, dee haud aul een Schoof to drinkjen jehaut un hee wia mootich. Un dan wull hee, hee muak de Entscheidunk, hee wull haben, daut siene Fru, de Queen, sull rutkomen fa aul siene Menschen, un de Menschen sullen seenen, woo schmock äa leet. Un waut deed dis Queen? See deed daut nich. See horcht nich no dis Kjennich. See kjeem nich rut. Un daut muak de Kjennich sea doll. Wäajen hee haud jeschekjt, daut see sull komen, un see kjeem nich. Soo hee deed fuaz met siene weise Menschen toopkomen, Meeting haben, un fruach hee: "Waut woa wie doonen met dit? Dit schauft nich soo dit." Un säden de fuaz de Menschen, säden: "Weetst waut, dit kjenn wie nich toloten. Wäajen wan wie dit dan toloten, dan doo wie daut gaunze Launt wiesen, daut de Fru brukt nich de Maun horchen." Un soo, dee moaken dan fuaz een Law, ooda dee, nich een Law, oba dee säden dan, dis Queen, dee mott raufstappen, dee kaun nich mea Queen sennen. Un soo, de Kjennich deed äa rutstappen. See es nich mea de Kjennigin. Soo nu es de Stool op. Kapitel 2. Esther fangt nu aun met von Esther to räden. Soo de Kjennich, dän sien Oaja es nu met äa äwa de Sied jegonen, un hee grubbelt aun, fangt aun to denkjen, wäa woat nu de Kjennigin sennen? Wäa woat sien Partner sennen? Un siene weise Menschen, dee sajen dan to am: "Weetst waut, doo to daut gaunze Launt daut opmoaken, de schmockste Mumkjes, dee kjennen aula eene Competition haben, un wäa emma hee woat daut dollste jleichen, wäa daut schmockste loten, un wäa hee woat dollste jleichen, dee kaun dan de Queen sennen." Soo daut es waut see doonen. Dee doonen dan Post rutschekjen to daut gaunze Launt. Un Mordecai, dee schekjt uk äare Cousin Esther, wäajen ar sitt sea schmock. Oba hee sajcht to Esther, soo Mordecai es äare Voda, daut es dee, waut ar oppjebrocht haft. Hee sajcht to ar: "Doo kjeenem daut sajen, daut du een Jud best." Wäajen daut wudden de Menschen veleicht nich jleichen, doa wudden see ar veleicht nich nenloten. Soo 12 Moonat doonen aul dise Frues reed moaken fa de Kjennich. Met Parfüm un Hoa, ekj weet nich, waut see aules doonen, waut de 12 Moonat dieren deit. Oba daut spält sikj soo to dee Tiet, de Tiet jinkj ar noch väl sachta aus daut vondoag de Tiet deit. Soo 12 Moonat, un dan opp een Dach, dan es daut äare Turn toom ver de Kjennich komen. Un de Kjennich, dee deit fuaz leefvoll met ar un moakt ar fuaz de Kjennechin. Hee jleicht ar. Un kjeena weet, daut see een Jud es. Nu, derch dise Tiet, de Kjennich, dee haft twee Bodyguards. Dee haft twee Soldoten, waut no am oppaussen deit, wan hee schlopen deit. Un een Dach, Mordecai, Esther äare Voda, dis Maun, waut uk een Jud es, dee schauft en de Office bennen, dee hieet daut, daut dise twee Menschen, dee sent doll äwa de Kjennich, un dee moaken een Plon, daut dee wellen dis King Xerxes dootmoaken. Un dee wudden uk leicht han kunt, wäajen dee sent de Soldoten, waut de Däa, waut am beschitzen doonen, wan hee schlopen deit. Un Mordecai hieet daut, un Mordecai deit fuaz Message schekjen to Esther, daut de Kjennich daut sajen, sien Läwen es en Jefoa, dise twee Mana, dee wellen am dootmoaken. Un soo, de Message, dee rieekjt bie de Kjennich, un de Kjennich, dee finjt daut ut, daut stemt, daut wia soo. Un soo, dee twee Menschen, dee worden dan omjebrocht worden, ooda something soo daut. Un soo Mordecai haud de Kjennich sien Läwen jerat, soo daut. Soo, doa woa wie aun denkjen. Daut woa wie aun denkjen, aus wie dise Jeschicht wieda nengonen. Soo, siene Nomen wia en de Bieekja nenjeschräwen, daut Mordecai wia daut enjeworden. Soo, to dee Tiet, dis Kjennich, dee haud soo väl Frues, oba bloos eena von dee wia de Kjennechin, waut de Crown haud, nich? Un daut wia nu Esther. Oba hee haud soo väl Frues, un wan hee nich no de Fru froagen deed, dan kunn de Fru nich no am komen. Wan hee nich dän Nomen wudd sajen, wäm hee wull, dan kunn de Fru nich komen. De Fru kunn nie nich onenjelot sennen, no de Kjennich komen, en siene Stow nenn, onenjelot sennen. Daut kunn een death sentence sennen. Soo, nu bie Kapitel 3. Soo, en Kapitel 3 fangt aun von Haman. De Kjennich, dee jleicht dis Maun Haman, dee jleicht kaun fein räden. Doa sent emma soone, nich? De politicians, dee kjennen fein räden. Dee doonen emma, waut de Boss well han, waut dee sellen doonen, ooda waut de Kjennich sajen deit, waut dee sellen doonen. Un de Kjennich moakt dise Numma twee, dis Maun Haman. Oba dis Maun Haman, dee kunn Mordecai nich lieden. Soo, dee doonen toop schaufen, oba dee kunn Mordecai nich lieden, wäajen Mordecai wudd nich dol bieejen to am. Un hee es de tweede stoakjsta Maun, hee es krakjt bie de Kjennich, un Mordecai deit am nich Respakjt wiesen. Un daut well Haman nich nämen. Soo, dis Haman es soo doll, mott sikj soo sea oajren, wäajen dee jleicht de Ea. Dee jleicht de Respakjt un de Ea. Soo, dän es daut nich goot, bloos Mordecai doot moaken. Hee moakt een Plon met siene Fru toop un siene Frind toop, daut hee well aule Juden doot moaken. Wäajen hee es daut enjeworden, daut Mordecai es een Jud. Un dee well aule äwa de Sied brinjen. Un hee jeit no de Kjennich un sajcht: "Hey, weetst waut?" Soo, dit es Kapitel 3, Varsch 8. Doa sajcht Haman: "Kjennich, doa sent eene besondre Grupp Raus Menschen, en diene Launt bennen, waut en diene Launt bennen wonen doonen, dee doonen sikj to sikj selfst hoolen, dee doonen sikj apoat hoolen, un äare Räajlen sent aundasch aus aule aundre Menschen äare Räajlen. Un dee doonen nich diene Räajlen aus de Kjennich un aus daut Launt unjadonen sennen. Soo daut es nich goot fa die, daut du dise Menschen latst läwen. Un de Kjennich, dee denkjt soo, ah, daut stemt, soo aus du daut sajen deist. Soo en Varsch 13, dan doonen see daut bekaunt moaken. Aule Juden, junk un oolt, Mumkjes un Kjinja, dee motten aula omjebrocht woaren. Un dan doonen see utfinjen, wan Dach wudd baste paussen, daut es een Joa wieda. Moaz 7. Daut es nu April, soo näakjstet Joa, Moaz 7 saul daut passieren. Daut es krakjt ver de Juden doonen äare Passover celebraten. Soo kjenn jie vestonen, dit es met soo aus John latste Wäakj prädjen deed. En daut Niee Tastament, wie haben Jesus. Dis Jesus, dee woat jestorft aum Kjriez. Un de Menschen, dee denkjen aula soo, nu es et derch. Un ekj jleew, daut es woo de Juden sikj hia soo dit feelen deeden. De Kjennich haft daut to aulem bekaunt jemoakt, daut en Moaz 7, dan kjennen de Menschen an doot moaken un äa Launt un äare Hiesa un äare Dinja aula fa sikj selfst nämen. Daut wia wuawäajen de Menschen dee wullen doot moaken. Wäajen de Kjennich säd, weetst waut, wan du dien Noba deist doot moaken, ooda wan du irjent een Jud deist doot moaken, du kaust dee äare Städ haben. Un daut es waut see wullen äwa de Sied brinjen. Soo de Menschen, dee wullen daut doonen, wäajen dan kunnen see daut Launt un Stab un aules fa sikj selfst nämen, waut de Juden hauden. Soo de Juden wieren sea angst un dee dochten soo, wua es Gott? Ooda wua woat dit aula hangonen? Waut woat passieren? Soo Mordekai, dän jeit daut schlajcht. Dee jeit fuaz no Ester. Ester haft jehieet, dit es Kapitel 4. Ester haft jehieet, woo sea Mordekai roaren deed, un dee haft sikj Burlap Kjleeda aunjetrocken un deed bloos fausten un bäden. Un es soo truarich, dan fruach Ester, waut jeit aun? Un Mordekai deed dan Message schekjen un sajcht äa krakjt waut doa passieet es. Mordekai jeft am krakjt daut Letter, waut doa jejäft es. Un sajcht Mordekai to äa, du motst doa waut met doonen. Du motst no dän Kjennich gonen un seenen, woo wie dit kjennen opphieren. Waut wie kjennen doonen, daut dit nich woat passieren, wäajen aule Juden woaren dootjemoakt woaren. Un Ester sajcht dan, weetst du nich, daut ekj kaun nich no dän Kjennich gonen? Weetst du nich, wan ekj no am gonen doo, onen enjelot sennen, daut kaun mien Läwen kosten? Un dit es waut Mordekai sajen deed, wan wie daut läsen, Kapitel 4, Varsch 14. Mordekai sajcht to äa, wan du woascht stell sennen un nuscht nich doamet doonen, doa woat Help komen von aundaschwäajes. Oba du un diene Jeschwista woaren aula stoawen. Jleew nich, daut du woascht läwen bliewen, wan du doa nuscht nich woascht met doonen. Oba wäa weet, veleicht best du jebuaren krakjt fa soone Tiet aus dit. En aundre Wieed, veleicht best du Kjennijin jeworden, krakjt fa dise Tiet. Un ekj jleich daut, soo aus Mordekai hia soo sajen deed. Hee sajcht, wan du nich doa woascht waut met doonen, doa woat Help von aundaschwäajes komen. Gott woat doa waut met doonen. Gott woat een aundra brucken, wan du doa nuscht nich woascht met doonen. Un ekj denkj doaraun, daut es waut mie kind of stonen jebläwen es. Gott es Gott. Sien Wellen woat passieren. Met mien Help ooda onen mien Help. Soo feel ekj mie doaräwa. Oba sien Wellen woat passieren. Un wan ekj doaraun denkj, daut ekj well han, daut saul met mien Help sennen. Ekj well jehuarsom sennen un loten brucken von Gott, soo aus daut fälen deed. Soo aus Ester hia dan deed, Varsch 16, Ester sajcht dan: "Okay, go dan un saj aule Juden, dee sellen fausten fa mie. Dee sellen nich äten ooda drinkjen fa dree Doag, Nacht ooda Dach. Un miene Sklowen ooda miene Mäajds, waut ekj hab, un ekj woaren daut selwje doonen." Un dan, even though daut jäajen de Jesaz es, ekj woa gonen un ekj woa de Kjennich seenen. Un wan ekj mott stoawen, dan mott ekj stoawen, sajcht see. Soo daut brukt courage, nich? See es Angst, oba see woat daut anyway doonen. Soo hia fangt et aun, Kapitel 5. See deit dan äwajrebblen, waut see daut well doonen, un dan aun dän dredden Dach, deit see äare schmocke Kjleeda auntrakjen. Doa en Varsch 1, Kapitel 5, dan jeit see doa soo en de Kjennich siene Stow nenn. Un de Kjennich, dee saut doa aul opp sienen Stool, opp sienen royal throne. Un hee kjikjt doa soo no de Däa un sitt ar doa. Un wan hee ar seenen deed, see stunt doa soo, un dan säd hee: "Komm nenn." Un dan, waut hee dan deed, daut es waut see dan wiesen deeden, daut hee goot wia, daut hee, see welcome wia. Hee haft dan een Zepter, een golden Zepter, een Stock, waut de Kjennich jeweenlich haud, un deed daut uthoolen, dan kunn see daut aunfoten, dan meent daut, see kunnen aunkomen. Interessaunt, nä? See kjeem dan un deed daut aunschieren. Dan fruach de Kjennich ar: "Waut fält die?" Wäajen dit es waut Besondret. Hee weet, daut wan de Kjennich woagt, es dit nenn to komen, doa es waut Besondret. Sajcht hee: "Waut fält die? Saj mie, waut du west, un ekj woa daut to die jäwen." Dan sajcht see: "Weetst waut? Wan du daut latst, lot de Kjennich un Haman, dien Tweeda," see weet daut aul, daut daut hee es, waut daut Jesaz haft rutjebrocht, om de Juden doot to moaken. Sajcht: "Doo du un Haman vondoag komen no een Faspa, waut ekj reed jemoakt hab, een Banquet, waut ekj hab reed jemoakt fa de Kjennich." Soo de Kjennich säd fuaz to siene Menschen: "Saj, Haman saul schwind komen, soo aus Ester jesajcht haft, un ekj un Haman woaren no äare Banquet komen." Un dan bie äare Banquet fruach de Kjennich ar wada: "Ester," Varsch 6, "saj mie, waut es daut, waut du opp iernst west?" Ester sajcht dan: "Weetst waut? Hia es, waut mie fält. Dit es mien request." Varsch 7. "If I have found favor with the king, if it pleases the king to grant me my request and do what I ask," mie spieet sikj soo, hia well see daut nich sajen, un see jlikj es Angst dit to sajen, dan sajcht see: "Please come with Haman again tomorrow to the banquet that I will prepare for you." Dan woa ekj die daut sajen, waut mie jankat. Okay, I don't know, wuarom see daut soo steit daut, oba see sajcht daut nich. Soo, wan wie doaraun denkjen, see haud een Dochta sie jesajcht, see wull de Kjennich daut sajen, un see deed daut oba doch nich un sajcht: "Weetst waut, wan wie morjen eene Heimatparty haben, Banquet haben, morjen woa ekj die daut opp iernst sajen." Okay. Haman, dee rant no Hus un dee es mootich. De Kjennich un de Kjennijin auleen met mie toop Partys haben. Oh, dee jlikjen mie. Dee respakjten mie. Dän jeit daut scheen. Hee jeit no Hus un hee sajcht siene Mumkje daut un hee deit siene Frind enloden. Un dan sajcht hee, daut hee pucht, un dan sajcht hee: "Weetst waut, see haft mie enjelot morjen uk. Dan woa wie noch eemol met ar toop äten un de Kjennich toop äten." Dan sajcht dan Varsch 13: "Oba weetst waut? Dit es aules nuscht wieet, soo lang aus ekj disen Maun Mordekai doa soo en de Office seenen doo, waut doa bloos sitten deit un nich sikj dolbieejen deit, nich sikj kjneeen deit to mie." Dan sajcht siene Fru un siene Frind: "Weetst waut? Doo die een Pol oppstalen. Doo die een Pol aunschoapen un oppstalen, waut de 75 Schoo huach es. Un dan deist de Kjennich morjen froagen, aus du dän Mordekai kaust opphenjen opp dän schoapen Pol." Denkj mol aun, 75 Schoo huach. Woo väl Menschen wudden daut nich seenen kjennen? Ons Gym, dee es 25 Schoo huach, de Spetz veleicht. 75 Schoo huach, daut es dreemol soo huach aus ons Gym. doa wellen see dän opphenjen. Daut es waut siene Mumkje sajcht. Dit jeit am scheen. Hee jleeft soo, dit es waut ekj woa doonen. Soo, hee schlapt un hee well fuaz näakjsten Dach zemorjes, well hee dän Kjennich froagen, aus hee daut nich kaun doonen. Un hee moakt dis Pol aul. Soo, derch de Nacht woat dis Pol jemoakt. Soo, hee deit siene Oabeida moaken dis Pol oppstalen. Nu Kapitel 6. Dit es, wua daut aula omdreien deit. Een kjlienet Dinkj passieet doa. Un daut es dit. Varsch 1, Kapitel 6. De Kjennich haud Trubbel schlopen. Waut es daut interessaunt, nich? De Kjennich kunn nich schlopen. Soo enne Bibel opp eemol dan es daut noch interessaunt noch toom schriewen, daut de Kjennich kunn nich schlopen. Wie wellen seenen, waut doa dan passieren deit. Soo, hee kunn nich schlopen. Dan säd hee to siene Sklow: "Weetst waut? Brinj mie daut Buak von History, waut doa passieet es. Un doo daut läsen to mie." Daut es een Wajch toom bosich schlopen, nich? Wan eena bloos History Bieekja läsen deit. Daut es nich sea interessaunt, oba läs daut to mie. Un soo de Sklow, dee nemt daut groote Buak von de Dinja, waut doa aul passieet sent, un läst dee doa. Un daut passieet krakjt soo, daut hee deit dit Blaut läsen, wua daut räden deit von Mordekai. Wua Mordekai sien Läwen jerat haud. Wua hee daut jesajcht haud, daut de twee Bodyguards am hauden wullt doot moaken. Un soo daut es waut de Sklow doa läsen deit. Dan fruach de Kjennich: "Ha, hab jie ever waut jedonen fa am, daut hee mien Läwen jerat haft?" Sajcht de Sklow: "No, es nuscht nich doljeschräwen, daut wie haben nuscht nich jedonen fa am." Dan krakjt dee Tiet, daut passieet, de Sonn kjemt aul opp, doa kjemt Naaman. Hee sett, de Kjennich sett hia opp sienen Stool un doa es de Däa op. Un Naaman, dee jeit doa soo un es doa aul, luat no de Kjennich. Dan fruach de Kjennich de Sklow: "Wäa es doa soo?" Sajcht de Sklow: "Oh, daut es Naaman." Sajcht de Kjennich: "Okay, perfekt. Saj, dee saul nenkomen." Soo de Kjennich fruach doa Varsch 4: "Wäa es daut doa soo buten?" Sajcht de Sklow: "Oh, daut es Haman." Ekj säd Naaman. Daut es nich Naaman. Haman. Naaman, daut es een aundra. Un soo, weetst waut, Haman wia doa soo reed, un waut wull hee de Kjennich froagen? Aus hee kunn disen Mordekai, von wäm see jrod jeläst haben, hee weet daut nich, aus hee dän kunn doot moaken. Soo de Kjennich sajcht: "Brinj am nenn." Soo Haman kjeem nenn un dan fruach de Kjennich am fuaz: "Hey, waut sell wie doonen toom Maun, waut mie jeieet haft, wäm ekj goot sie? What should I do to honor a man who truly pleases me?" Dan Haman docht to sikj selfst: "Na, wäm wudd de Kjennich dolla wellen ieren aus mie?" Soo, hee sajcht dan: "Weetst waut, Kjennich, wan du west wäm ieren, du saust diene Kjleeda rutbrinjen un diene ieejne Kjleeda opp dän Mensch nopp. Un dan dien ieejnet Pieet loten brucken, waut du selfst jerieden hast, un dan noch een royal emblem opp sien Kopp nopp, un dan dise Kjleeda un dis Pieet to een von diene baste Menschen jäwen, een von diene hechste Menschen jäwen, un lot dis Maun opp dän Pieet rieden, un derch de Staut, derch de gaunze Staut gonen, un dan sajen un brellen: 'Dit es waut de Kjennich deit to soone, wäm hee well ieren.'" Soo, hee deit aul dise Details to de Kjennich jäwen. Kjenn jie vestonen? Hee sajcht de Kjennich: "Dit es waut du saust doonen, wan du wäm west ieren." Un hee jleeft, de Kjennich rät von am. Dan sajcht de Kjennich, Varsch 10, dit jleich ekj: "Excellent," sajcht de Kjennich to Haman. "Spood die, nemm dise Kjleeda un miene Pieet un doo krakjt soo aus du jesajcht hast to Mordekai, de Jud, waut doa soo bie de Office sitten deit. Un doo nuscht nich utloten, waut du jesajcht hast." Soo Haman, dee nemt de Kjleeda. Hee mott de Kjennich goot sennen. Hee mott de Kjennich jehuarsom sennen. Hee nemt de Kjleeda, deit dee aun Mordekai nopp. Dit es de Maun, waut hee well doot moaken. Un deit am derch de Staut leiden un brellt: "Dit es waut de Kjennich deit to dee, wäm hee jleicht to ieren." Woo woat daut jeloten haben, nich? Woo woat Haman sikj jefeelt haben? Woo lud woat hee jebrellt haben? Ekj weet nich, nä. Oba wan ekj kunn, Wan ekj kjeem, wia ekj wudd soo stell aus mäajlich sennen. Dit es waut de Kjennich jleicht to doonen, fa dee waut hee ieren well. Anyway, daut sajcht hia en Varsch 11, I mean, Varsch 13, aus hee no Hus kjeem, dee kjeem sea humiliated no Hus. Gaunz jedeemootich jinkj hee no Hus. Dan vetald hee siene Mumkje daut un siene Frind, waut doa passieet wia. Un siene weise Frind, sajcht daut hia soo, säden to am: Weetst waut? Wäajen Mordecai, dis Maun, haft die soo jedeemootich, daut, un hee es een Jud von Jeburt, dan woaren diene Plonen nie nich schaufen jäajen am. Veleicht sust du bloos opphieren. Un wiels dee noch emma vetalen doonen, kjeemen de Kjennich siene Sklowen un säden: Kjikj mol, spood die, wie motten nu no dän Party gonen, waut Esta ons enjelot fa haft. Soo, nu bie Kapitel 7. De Kjennich un Haman, soo jedeemootich aus dee es, sent doa wada met de Kjennijin Esta toop bie dän Party. Sajcht de Kjennich wada: Saj mie, Queen Esta, waut es daut, waut die opp iernst fält? Dan sajcht de Kjennijin Esta, see sajcht dan: Weetst waut? Ekj froag, daut mien Läwen un daut Läwen von miene Menschen woaren jerat woaren. Soo, kjeena weet, daut Queen Esta een Jud es. Dee weeten daut noch emma nich, soo väl aus ekj daut läsen kaun. Dan sajcht see: Fa miene Menschen un ekj, wie sent vekoft worden to dee, waut ons wellen dootmoaken, schlachten un ons gaunz aufwauschen von de Welt. Wan ons wieren vekoft worden aus Sklowen, dan wudd ekj stell sennen. Dan wudd ekj die nich bodren, wäajen daut wudd too een kjlienet von Dinkj sennen. Oba nu wellen see ons dootmoaken. Dan fruach de Kjennich: Wäa wudd sikj woagen, soont to doonen to die un diene Menschen? Wäa wudd sikj woagen, die äwen auntoschieren, väl weinja dootmoaken? Dan dreit Esta sikj no Haman un sajcht: Dis beesa Maun hia. Haman, dee wort witt. Dee wort angst. De Kjennich, dee hupst no Hecht un jinkj rut en sienen Goaden nenn. Dee wia sea doll. Haman, dee wia soo angst, dee funk aun to prachren met Queen Esta. Hee wist, daut sien Läwen, dee wia en Jefoa. Hee wist, daut de Kjennich wudd am wellen dootmoaken. Hee prachad soo sea, hee foll opp äa nopp, opp de Benkj, wua see bowen sitten deed. Un krakjt aus hee opp äa nopp faulen deed, ooda opp äa bowen es un prachren deed, kjemt de Kjennich wada trigj nenn. Dan sitt de Kjennich doa, un daut moakt am bloos dolla. Sajcht hee: Wurscht du rajcht woagen, miene Kjennijin krakjt hia ver mie, see steit ver miene Uagen. Un weetst waut, dan es doa wada een Sklow, Varsch 9, Kapitel 7, Varsch 9. Krakjt dan wada kjemt een Sklow un sajcht hee, bloos met een Vebiegonen, sajcht see: Weetst waut, Haman haft een aunjeschwapna Pol aul oppjestalt. Dee es 75 Schoo huach un dee es bie sien Hus, bie sien Yard. Un hee well Mordecai opp dit opphenjen, de Maun, waut dien Läwen jerat haud. Dan sajcht de Kjennich: Dan henj am doa opp. Soo, dee henjen Haman opp, opp een Pol. Dan wia de Kjennich sien Oaja doljekomen. Soo, daut es een besondre Dinja, waut doa toofaulen doonen, nich? Nich eemol es Gott jesajcht worden en dise Varschen, en dit gaunze Buak. Oba wie kjennen seenen, daut Gott siene Fingerprints, siene Sporen sent gaunz äwa dise Jeschicht. Wäajen aundasch wudd daut nich soo passieet sennen. Daut jeit nich. Daut es onmäajlich, daut aule Dinja krakjt to de rajchte Tiet soo doa passieren deeden. Soo nu es de Räajel, ooda de Jesaz es rutjeschekjt worden, Daut mott bliewen. Daut wia de Jesaz. De Kjennich kunn nich een Jesaz moaken, daut trigjnämen. Daut wia jäajen Jesaz. Kjeena kunn soont doonen. Soo de Juden wieren emma en Jefoa benn. Oba nu weet de Kjennich daut. Nu weet hee, waut Haman opp iernst haud proowt to doonen. Soo hee moakt noch een Jesaz. Oba ea hee daut deit, noch een Jesaz moaken, nu es de Stool ladich, wua Haman sitten deed, de tweeda Äwasta äwa aulem, hee jeft daut to Mordecai. Soo nu es Mordecai en siene Städ. Nu es Mordecai de tweeda hechsta Maun en daut gaunze Launt. Dee waut Haman haud proowt doot to moaken. Un dan jeft hee Haman sien Launt aula to Queen Esther, fa waut hee jedonen haud. Un soo, dee moaken noch een Jesaz met Mordecai toop. Mordecai sajcht to de Kjennich: "Weetst waut, wie woaren noch een Jesaz moaken, daut de Juden kjennen sikj wäaren. De Juden kjennen sikj wäaren von dise Kjrich, waut doa komen deit, Moaz 7." Soo, de Kjennich jleicht daut, dee moaken een Jesaz, daut meist een Joa wieda, waut daut komen deit, de Juden kjennen sikj reed moaken, dee kjennen sikj selfst wäaren, dee doonen sikj toopstonen, de Juden, un dee moaken sea väl Menschen doot, de Juden. Un kjeene Juden wieren jestorwen. De Juden deeden ieeschtlich 500 Menschen dän ieeschten Dach doot moaken, un nodäm kjeena wuag sikj de Juden to fechten. Daut sajcht hia mau rajcht, daut een Deel von de aundre, dee ea dis Kjrich aunfangen deed, dee worden uk Juden, wullen uk Juden woaren. Soo Angst wieren dee nu von de Juden. Soo, doa wieren mea un mea Juden, waut doa komen deeden. Un dan sajcht Esther, see wudd jlikj noch een Dach, soo dee doonen 75.000 Menschen, doonen de Juden dan doot moaken. Soo dit, waut doa dan wudd een Dach sennen toom roaren, wua de Gott siene Kjinja, de Juden, Moaz 7 sull een Dach sennen von Truren un Doot un Roaren. Daut es nu een Dach von Moot un Freiden un bloos dankboa sennen, woo Gott an jerat haft, woo daut aula passieet es. Un bat vondoag dän Dach doonen de Juden disen Dach hoolen, Moaz 8, wua see aun dit denkjen doonen. Soo, waut kjenn wie lieren von dit? Dise Dinja, waut en ons Läwen vondoag passieren doonen, dee sent nich bloos groot soo. Krakjt soo aus hia soo. Woo jeft daut, daut een Waisenkjint, daut kjemt un dan noch een Juden-Waisenkjint, daut es de Kjennichin. Woo jeit daut, daut Mordecai, dee hieet daut, daut see dän Kjennich wellen ombrinjen? Woo jeit daut, daut de Kjennich krakjt to de rajchte Nacht nich schlopen kunn un daut de Sklow krakjt to de rajchte Tiet de Blaut läsen deed? Woo jeit daut, daut Haman dan krakjt to de rajchte Tiet doa han kjemt un de Kjennich sajcht: "Du saust dan aul dise Dinja doonen to Mordecai, toom am lowen"? Woo jeit daut, daut Haman aul dän Pool jebut haud, 75 Schoo huach un aunjeschwoapt, bloos toom hee selfst doa wudd oppjehongen woaren? Gott es en control. Hee es noch emma jewast un hee es vondoag noch. Un Haman, daut es de Soton vondoag dän Dach. Daut es de Fient. Dee plont un dee plont un dee plont un dee well seenen, woo hee kaun Gott sien Plon äwabrinjen, ooda twei moaken. Oba Gott es en control. Un waut de Beesa prooft to doamet to brucken, kaun Gott brucken fa siene Kjinja toom Feinet. Dit passieet vondoag dän Dach noch emma. Gott woat jewennen. Wie weeten, woo daut woat passieren. Wie weeten, woo de goode Norecht Jeschicht deit. Wie weeten, woo daut Enj deit. Soo krakjt daut es, daut ons Läwen woat kosten, krakjt soo aus Esther sajen deed: "Wan ekj mott stoawen, dan mott ekj stoawen." Oba wie weeten, wäa doa jewennen woat. Wie weeten, daut daut Soton aul vespält haft. Soo, woo haft Gott die en dien Läwen nu groot nenn? Waut fa Season best du? Waut es diene Oabeit, woo wie kjennen ons loten von Gott brucken, toom sien Wellen hia brinjen opp de Ieed, soo aus em Himmel? Un ekj aun dit denkjen doo, dise latste Tiet besondasch, wie hauden een Vacation jebookt, Airplane Tickets un een Städ toom schlopen. Aul mearere Wäakj trigj. Soo, han emma wult un nu deed wie daut. Nu woa wie en daut, oh, wie woaren een Baby han. Oh, wie freien ons. Wie woaren nu ons fefta Baby han. Un wie sent met Angst, wiels wie han ea miscarriages jehaut, oba ekj säd to mien Mumkje, no, weetst waut? Gott es in control. Hee es goot, hee es een gooda, gooda Voda. Un wie woaren een schmocka kjliena Baby han. Soo, ekj proow äa to beschwichen met daut, wie brucken nich Angst han. Un soo dan hab wie een Appointment jemoakt, oba daut Appointment, daut kaun nich fa een Stoot lota, de Dokta es drock. Soo daut es een Stoot lota, soo dan hab wie Oostren, hab wie een Deel Frind äwa, wie sent mootich, wie sajen onse Frind daut, daut wie woaren een Baby han. Un dan hab wie een Appointment krakjt no Oostren, han eene scheene Tiet jehaut, dan woa wie daut en, oh, daut es kjeen Läwen. De Baby läft nich. Un dan es daut eene sea schwoare Tiet. Oba ekj jleew, krakjt es dit, wan dit uk väl kjlanda es, oba Gott pausst no ons opp. Hee deit siene Kjinja goot sennen. Ekj jleew, daut wia Gott sien Plon, daut wie dän Vacation jebookt hauden. Un de Vacation wia en de Wiestnis bennen. Sieden California, wua daut heet es un bloos Kaktus sent un sitt schmock, oba daut es weinich to doonen. Un säd mien Mumkje, waut woa wie doa doonen? 7 Doag en de Wiestnis. Un säd ekj bloos, nuscht, stell sennen. Dit wia ea wie daut wisten. Stell sennen, vereiwen, dan wada trigj no Hus komen schaufen. En de Wiestnis. Un ekj jleew, daut wia perfekt. Wie kunnen nu fuaz no däm, waut wie daut enwoaren doonen, daut wie nich wudden Baby han, 2 Doag lota dan wada ons Vacation. Dan kunnen wie doa fa eene Wäakj truarich sennen un denkjen un grubblen un sitten un nuscht doonen un vereiwen. Un Gott deit no siene Kjinja oppaussen. Un krakjt soo fa die un fa mie. De schwoare Tieden, wua wie derchgonen doonen, doa es eene Uasoak doafäa. Daut es nich fa nuscht. Daut, waut de Beese fa Beese well brucken, daut woat aula omjedreit woaren. Un daut woat toom Gooden brucken. Wan daut uk woat em Himmel sennen, wua emma. Hia opp de Ieed ooda em Himmel, ekj weet daut. Wie haben daut äwa un äwa jehieet met dise Jeschicht, waut hia en de Bibel sent, un met waut Jesus fa ons jedonen haft. Soo, mien Encouragement to junt es, bloos aun denkjen, Gott es en Kontroll. Hee helt sikj krakjt jlikj, waut doa en soone aundre Kaunt Welt passieren deit. Gott es noch emma en Kontroll. Daut helt sikj krakjt jlikj, wäa krank es ooda wäa nich es. Gott woat nich vefieet woaren met wäa krank es ooda wäa stoawen deit ooda waut doa passieren woat. Gott weet aules, nich? Hee es en Kontroll. Un hee haft de gaunze Ieedbaul en siene Haunt. Dan noch väl mea aus daut. Un wie kjennen ons opp am veloten. Soo, wan wie bloos soo aus Esta es, wellich sennen un sajen, weetst waut? Ekj woa, waut emma doa fälen deit, un wan daut mien Läwen kosten deit, dan woat daut mien Läwen kosten. Motten wellich sennen. Un Gott es een gooda, gooda Voda. Lot ons bäden. Dankscheen, Gott, fa diene Jeschicht, waut wie nu läsen kjennen, wua wie kjennen Moot von kjrieen, wan wie derch eene schwoare Tiet gonen, wan wie derch eene läaje Tiet gonen, wua wie kjennen seenen, daut diene Haunt un diene Fingerprints sent gaunz äwa aule Jeschichten un äwa de Dinja, waut to ons passieren doonen, vondoag dän Dach noch emma. Du best en Kontroll. Un du best krakjt hia met ons. Even wan wie daut eenjemol nich feelen kjennen un wie daut nich seenen kjennen. Oba du best Gott. Un wie danken die doafäa. Un wie danken die, daut du nich endren deist. Du best noch emma deselwja Gott von dise Tiet von Esta, von dän Aunfank von de Welt bat nu. Un wie danken die, daut du nich changen deist. Du wieescht dan een gooda, gooda Voda, du best vondoag een gooda, gooda Voda. Wie danken die fa ons soo fein to ons sennen. Fa dien Sän jäwen un fa ons nieet Läwen jäwen, eewjet Läwen. Un wie bäden, daut wie von hia gonen, daut wie doa kjennen aun denkjen, daut Dinja sent nich soo schlajcht aus wie jleewen dee sent, daut du best en Kontroll un daut dit noch aula een Dach woat toom Gooden jebrukt woaren. Dit bäd wie en dienen Nomen. Amen. Dankscheen fa de Bootschoft, Willy. Ekj jleew, et es sea kloa en mien Läwen, woo Gott haft aules jeschaufen, krakjt en de rajchte Tiet. Ekj kaun noch sea väl examples en mien Läwen, woo stonen, woo krakjt soo es, wan dit passieren deit, dan haft dit uk utjeschauft. So, no, ekj kaun sea metstemmen, daut es sea wichtich, daut Gott haft aules, waut de Fient well fa schlajchte brucken, fa Goodet uk utjehaut fa ons. So, sea väl mol dankscheen fa daut. Dise Wäakj en announcements. So vondoag Klock 6, hia en de gym, woa wie communion haben. So jie sent doafäa enjeloden. Mondach hab wie baptism classes, Klock 7. Dinsdach es youth night. Medwäakj es care group, Klock 7. Dan dise näakjste Sindach woat His Little Feet Concert sennen. Hia Klock 6 Nomeddach. Un ekj jleew, et woat doa, woat en de gym bennen sennen, wan ekj nich oajch sie, oba nich mea wee doonen, wan ekj oajch sie. So, nich mea aus hab ekj fa junt aus to, bloos een gooden Wäakj to wenschen un jie sent dismissed.